E Devleskiri volja tani te nadinimen ko satipe, mir, izobilie, a ne patinena. Ar osnovna bukja sar avela o stradanje, hem sar te spasinen tumen e Bibliake lafencar. Koga prvo manuš od Adam kergja grevo, sprotivno e Devleskiri volja, palo leste sarine grešinena, a i kazna bašo adava i o meribe. Edino način te smirinen tumen e Devleja, o Devel planiringa te lel o manušengere grevja upra peste. O Devel bičhalgja pe čhave e Isuse ki phuv. Obliandilo sar manuško telo preku o Sveti Duh, tari čhaj i Marija. Ov na grešinangja, kergja šukaripe e narodoske, sikavgja bare znaka hem čudija, oslobodinengja o manuš taro teškotije. Voskreningja manušen, sikavgja amen sar te živina. Ov mulo ko krsto baše amare grevija, hem i kazna bašo amare grevija platiningja la ov rateja. Mulo, parunengja le, ko trito dive voskreningja. Ov i dživdo hem pak ka irinel pe. Adava so kergja o Isus adaleja, smirinengja amen e Devleja, kingja amen taro beng hem podarinjanga amen večer život, dengja amen Sveti Duh te pomogninel amen te živina sveto životo. I radosna vest tani deka o Isus izvršingja e Devleskiri volja. Dengja ko životo, za tumen te živinen vistinsko životo, hem koga ka džan tumenge akale svetostar te džan ko nebo te živinen zaedno e Devleja. Te verujunea ki akaja radosna vest so phenaja tumenge, baši e Devleskoro milost tumen ka oven e Devleskere čhave. Tumen da šaj te spasinen tumen tari kazna baši tumare grevija, ako vakerena iskreno molitvaja hem veraja, ov šunela tumen. Isuse Hriste, priznavaja deka sijum grešniko, pokajinava hem otkazinava ma taro mu grevo. Verujnava deka tu sian e Devleskoro čhavo, so mulan serinenge hem mange, me grevonge, hem o Devel voskreningja tut taro mule. Molinava tut, ov mo Gospodari, hem vodin mo životo. Falinava tut, hem slavinava tut, Isuse Hriste. Ako kergjan akava taro srce, iskreno, tumen ulen e Devleskere čhave, em taro Devel ka dobinen podarok, spasenie, em večno životo. O Sveti Duh ka ovel em ka živinen tumare srcenge, ka ispuninel tumen pe kamipaja em ka pomogninel tumenge te muken o purano grešno životo, em te počininen novo te mulen tumen sekova dive Devleskoro, em te čitinen sekova dive i Biblija, em te džuninen tumen barere phralencar soj vodime taro Sveti Duh. Akaja pokana i sekoje oke manušenke ki akaja phuv, sekova manuš trebela te prifatinel ko po sigate, soske o Isus vakergja deka but sigate ka avel taro nebo, te lel pe manušen, adal soj mule, em adala ko ka oven dživde, ko isi len vera, ko pre vile sa te oven zaedno za sekogaš. Adala so ka ašon ki phuv, lencar ka vladinel Devleskoro gnev, em ka stradinen but. Adaleskere, akava so kergjan tumen vakeren sa tumare paše manušenge, te šaj ola da te oven spasime.